may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ilaklako ti kasinsin ko ti luganda, abel lakay. Ay nawaw, anya kumaita no ilaklako da. Anya kumapay ngay, gatangan ta ah. Ammo matiag maneho. Na, awan kwartata. Adamat ornong ta. Panagkunong kadigot umdas day jay. Mabalinan lakay. Ne, adaman siguro ti sa bali pampanunutom dita. Kursunadak launay day di alugan lakay. Ada ka no discount na no cash. Ipilit mo man ti kayat mon. Ay, basta, kasaritak ti kasinsin ko. Ibagakken ko na nga interesado ta itilugan na. Addagan ka dayta. Ngam kita ama, tadyak kayat ti makautang. Wun lakay, siyak ti makaam mo. Siguraduak asaan ta ang makautang. Di mo man ngamin switikan ti kasinsin mo, tanakababaeng. Ato yung tinyog nga order mo manang Maricel. Agyaman aklaunay, Jennifer. Awan anyaman naman ang. Aywan, ginatang yung gayam tilugan ti kasinsinta. Ay nawaw, syempre ah. Fully piday ta alugan. Manungay ti panangilako da manang. Secret! Saan ang mabalin nga ibagakken ka? Anya? Uray maamuam ti presyo na. Sigurado adi mo laang kabaalan ti gumatangan niya. Ay na, saan kong arapaap ti maadaan itilugan manang. Umuna iti amin, saan kumat nga amo ti agmaneho. Saan agapot agsalsaludsuda ket interesado ang kadagos. Awan samot aramidem ita abel lakay. Apay manayin. Agpasyarta ko maiti ayan dananang kentatang. Mabalin mo Usaran ta tilugan aginatang ta. Mabalin mo ta magmagnata, bakit? Wano saan, ag-tricycle talatan. Ay nawaw. Apay amagmag na wano ag tricycle ta pay laeng ket adda nga rod tilugan aginatang ta. Usaran ta atap no ada serbina. Ang mga no panunutan da aparam magta. Adamoten kadakwada day taa. Saan tamot a kontrolado ti panunot da? Nakababain, nang runa ka dagiti tattao sinitswitikam. Kasano no ibagata ang agapu iti kinaswitik mo tinaigatang iti day taalugan. Hay na, awanan ti ado asao. Alaam kit di ti tulbek tagrubwatan. Di umat imbagbaga nga umay kayo dito'y balay ita. Wen tawam mo't iti plano mi tatang. Binulod yu pa itilugan ni kasinsin nyo lupe. Ay nawaw, asino tinang ibaga kada kayo binulod mi tilugan da tatang. Lugan ti kasinsin mo dayta, saan ka day? Ginatang mi day taalugan, tainlako da tatang. Aya, Uray sa lodsudan nyo iti kasinsin ko pudno ti ibagbagak. manungay dayta. Saan ko nga ibagbaga? Anya, Nanginamot tatang. nangina ko nam. Ngam di mo ibaga numanaw. Saan ka di pa'y analuto ti karne, nanang? Saan pa yan ako? Mabisbisina ko, nanang. Ano sa inyo pa ilaang ti aguray? Adumot ti prutas kan tinapay dita. Inapoy ti kayat ko, nanang. Ayun gayam, nakasaritak ni Uncle mo David. Kat, anya ti imbaga na, nanang. Ila ko nakaditi dagana. Saan ka no? Ay, nawaw. Apay ngay. Ata saan ka no akayat dagiti anak na? Sapay mayat ti lokasyon ti dagada. Mayat ti lokasyon na. Ngamawan ti maaramidan tayaw no saan da nga ilakaw. Mangkita kayo laangan iti sabali agatangan niyaw. Mangibabay na talaga dahi jay a tao, bakit? Kasangsangpet mula ang lakay. Makapaasal mo ngamin ni Maricel. Apay manon ti anak ta. Dandan ni switikan na kano ni Lupe. Ay nawaw,
Isaw ti istorya ni Lupe kanya kitay. Nimbaglangan ata alerto ni Lupe. Ay, una yan ni Maricel. Jak amo no apay akas jay mo ti ugali da dya tao. Pudno nga umadado ti sanikwada. Ngam naggapumat iti kinaswitik na ti daduma. No bagbaga akday chay, makaungat tumanen. Una, ta ikalintigan ng tumanan ti kalukwan na. Ibabain naman ti pamilya tayo iti kasjay nga ramid na. Ang mga no panunutan dagiti kalugaran tayo. Asaan ta nga insuro ti anak tabakay. Diyos, para ken ka, Manang Maricel. Agyaman aklaunay, Jennifer. Anya nga minon tinapatag nga ibagam kanyak, Manang. Ila ko kano ni tatalando ti daga na iji amyanan. Nakasarita mon? Wen, impa-reserve ko pa'y ki din Manungay ti panangila ko na, Manang. 500,000 kano. Pagguduan ta ko ma. Ay nawaw, nanginamot gayam. Wen angam nalawa day jay. Mabalin mo amulaan iti kumkumpurme. Sagto 250,000 tangarod. Wen pagguduan ta nga rod. Ngamawan pa'y mo ti 250,000 ko ita, Manang. Kaano ngay nga rod? Jak pa'y sigurado. Ngam agdiskitarak pa'y Ano sak nga orayan Itulod mo to ije balay no ada madiskitar mo. Basta paggudwaan tamat ti daga, Manang. Kauwan nga min iso nga rod agatangan ta adwa. Si kakano tinangyawatan ni Jennifer iti kwarta lakay. Un bakit? Mutoy man tabilangak no kompleto mo laang. Binilang mitay, kat kompleto may. Mas dawak lang no apay at 250,000 ti dinawat mo. Kung ako man lo pagguduan nyo ti bayad. Iso mo nga min ti plano may. Apay nga rod at 250,000 ti share ni ading mo. Kat 400,000 laang mo ti bayad ti daga agatangan nyo. 200,000 laang kumaa. Shhh! Agulay makalaang kadilakay. Ay nako, agraman kabsat mo. Suitikam. Awan ti kapsat-kapsat no kwarta ti saritaan, Abel. Na, di mo mo't panunutan ti kasasahat ti kabsat mo. Panagkunam ka di kat di na maamuan ti pudno. Ay nawaw, agulay makangamin atap no di na maamuan. Nagulbud ka matgayam kanyak, Manang Maricel. Ay nawaw, nagulbud mo't nga ibagbagam, Jennifer. Ti ko ng kanyak kat 500,000 ti daga agatangan ta. Kauwan mo nga min. Nakasaritak ti asawa ni Tata Lando. Ha? 400,000 kanuma gayam. Ay, kwa. Ay unay kan, Manang. Agraman kabsat mo, biktimaem. Ni, tumal na ka man. Laglagi pa asyak tinakisarita kang tatalando. Gunggunak mo ten ati sobra iti bayad mo. Ay, saan ang mabalinti kas na, Manang? Isublim ti sobra ngayong bayad ko. Di mo namnamaan nga isublik pay. Awanan ti kwarta kanyak, nagastusan. Nalabos mo ti kasta nga ugalim, Manang Maricel. Nadamag mo, ti inarabid ni Maricel iti kabsat na bakit? Anya ti inaramid na lakay. Linuko na kanumay. Malagip mo ti daga ni Lando, ginatang da. Wag, apay ti daga aginatang da. 400,000 lang kanaw ti bayad na dayday. Ngam 250,000 ti dinawat ni Maricel iti kabsat na. Anya, Nalabas ti ugali dayday nga anak mo. agraman kabsat na, switikan na. Sa bali at talaga ti ugali dayday at tao. Nang runa no kwarta ti saritaan bakit? Ay, awanan. Asino nga iti agtalagkan kwa na, nukasta ti aramid na. Anya ti bagayo nanang. Pagsaritaan ta ti may papan iti kalukwam. Nagipulong day a Jennifer kada kayo? Saan anasaya at ti kastangar aramida manakaw? Luklukom matan ti pada matao. Kabsat mo pa'y mat ni Jennifer. Anya ko maitano kabsat ko. Gunggunak mutan ati sobra iti bayad na. Siyak tinakisarsarita kang tatalando. Saan amay parbeng ti kastangar aramidam? Asino nga iti agtalagkan ka no kasta ti aramid mo? Saan akinaswitik dayjay nanang? Diskarti dayjay. Diskarte mo't nga ibagbagam. Pangaasima, sa bali ti diskarte, sa bali ti kinaswitik.
No saan nyo amaawatan ti kayat ko asawan, saan kon aparikot day ta, nanang? Gatangak ti restaurant ni Mari Aida lakay. Manay, nagadulakit di agad gatanga mo. At da kwartam aya. Kasaritak ti kapsat ko ah. Ay nawa, panagkunam ka di. Kat umanlugot ni Jennifer kalpasan tinaramid mo apa ng sweetik ken kwa na ide. Dua atawan matan tinapalabas. Imposible ano saan nakpay anapakawan. Oray napakawan da ka. Saan akayat asawan day ta apagustuhan da ka manayin. No siyak la amay sa. Alanganin nga umanlugot da jay. Ipadas ko lata ah. Anyat amu tayo ngay. Pagtakin ka day ta. Ilaklako ti kumarik ti restaurant na. Kat, Mayat nga investment day jay ading ko. awan kwartak manang. Mabalin mat nga aglon ka. Mabayadam tumulaang no kwa. Jak kayat manang. Ay nawaw, sayang mo day jay. Ang mga numaon-una ang data ti sabali. Okay lang data manang. Paidam ka mo, gayam. No siyak, jak kayat ti agbalin a business partner mo. Narigatan. Ang mga no aramidam manan tinaramid mo kanyak idi. Ang mga no sweetie kanak manan. Diyak kaya't ti agbalin a business partner mo. Kuna nakidi kanya kon. Awan maaramidam no di na kayat. Saan mo ta mabalin na pilitam di kabsat mo? Awang kidi muna day a Jennifer ah. Awanan ti panagtalagnagan ka, gapu iti naramid mo apa ng sweetik ken kwa na ide. Sa bagay, anya ko mga minti mo day a Jennifer. No negosyo ti saritaan. Di mo ida mababalaw, no awanan ti panagtalagdagan ka? Ay nawaw, sayang nga ro day jay. No saan mo akabalan na bayadan, di mo ipilit agatangan. Anya, Bayam tagatangan ta da kwartana. Anya di istoryahin lagi ti kalugaran tayo. At da kanuman ti di yun nagkinaawatan ni ti kabsat mo. Una, tapaidamak ka no tatang. Ay nawaw, apay mo't anay baga na apaidam ka. Una, ta saan ko a pinagustuhan tatang. Kayat na ngamin agatangan ti restaurant ti kumare na. Anya, Ti kayat na kat agbalin kami a business partners. Sa anak nga imanugot tatang. ay nawaw. Apay kami nagatangan na ti restaurant, nawan mo ti budget na. Ay, jak mo kini Manang. Basta siya, jak kayat ti agbalin a business partner ni Manang. Ang mga nuswiti kanak manan. Saan ang mapagpiaran da a tao? Maawatan ka anak ka. Uray kabsat mo, no sweetik mo. Narigat ti agtalag. Amo ka di da Maricel, ang nagpapaskan ti kalugaran tayo? Amuda lakay. Imbagak mo't kadakwada iday. Apay nga rod nga awan da pay. Amangan no pa umay dapay laeng. Sayang mo't no di da umay. Umay dagichay lakay. Sigurado analadaw dalaeng. Ni Jennifer ngay gayam. At da iti kusina. Madama tiluto da. agpakada kami nanang, tatang. Nasapa pa'y matanak ko. Un nga raw. Alas 2 pa ang mag. Adda trabaho nila kay Inton Rabi tatang. Isumanan ti agjutay inton rabi ay. Una, tanaglangan mananti may sa akatrabahuan na. Ada kanu ngamin iji ospital ni nanang da. O sige, agan-anad kayo nga raw anak ko. Wen tatang, agpakada kami. Mala. Bakay, nagpakada ka data. Nung di na pulos kinasarita ti kabsat na. Nasakit nga rod tinakam na kanyak tatang. Kasaritak to ni manang mo. Ti pagkwartaan naman ngaminan ka ti adday ti panunot na. Umayak man Maricel anak ka. Anya ti masapulyo nanang. Agingga ka di ita kat nasakit tinakam mo iti kapsat mo. Awan bibiyang ko iti dayja a Jennifer nanang. Ay nawaw. Mabuteng laang ti kapsat mo no switi kam manen. Iso asaan nga imanugot iti plano. Paidam ki di dayja ah. Na, kat no agdinamag ngamin dito'y lugar tayo ti kinaswitik mo. Kan may sa, linuko mo ti kabsat mo iti. Panagkunam ka di kat agtalagpay kan ka.
No imay kayo tapno sermonan dak, agawid kay latan nanang. Agpanunot ka man anak ko. Di mo ikalintigan ti kamaling aramid mo. Tama nga no day tanto ti pakaisagmakam. Oho? Amok akayat mo ti maaddaan iti nasaliwanwan a panagbiag. Ngem iti nasaya at awagas kumaa. Saan ababaan iti kinaswiti kanak ko? Di, siyak manan ti kamalay. Talaga mo't kat asika ti kamalay. Agbalbaliw ka, nanak ko. Agbalbaliw ka. Iti kasta, agtalak ti padam at haukan ka. Nakababain no agraman kabsat mo, kat awan pa nagtalak na ka. Ay, nawaw! Saan tayo kumang agbalin aswitik tapno mapaadulaang ti sanikwa tayo? Laglagi pan tayo kumaakanayon nga awan serbi ti adu asanikwa no nagtaod mat iti kalukwan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.